Mi nòmber ta Justin Egey i awe mi di papia tokante e buki Den Kibrá di Mardugá ku a wòrdu skibí dor di eskritora Desiree Correa. E storia a tuma lugá na Aruba i na diferente lugánan, por ehèmpel Patacion Chines i na e skol ku ta yama Colegio Arubano. E buki tin dos tempu ku ta presente i pasado i den e buki tin hopi personahe, pero esunnan mas prinsipal ta Cedric, Elgin, Alan, nan mama, nan tata, Nina, Sharon, Paolo, Bully òf Blacktino i yen mas. E buki ta konta di tres ruman hòmber ku ta yama Cedric, Elgin, Alan i nan mama ku nan ta stima hopi mes, ku ta haña nan mes den un problema ora e tata bebe i yega kas lat. E problema ta eskalá mas i mas ku ta hasi nan e situashon bira difísil pa e rumannan, kual ku lo afektá nan bida i ta terminá ku e famia lo ta separá. I p'esei mi a kis e tema di maltrato di hende muher òf un otro nòmber ku ta abuso doméstiko. E storia ta kuminsá ku Elgin ta no por a drumi. E ta keda luak pafó si e por su tata ku ta wayabá ta kanando bin kas. Ora e figura di su tata ta biniendo serka, el a kore bai den kushina pa wak si su mama ta lantá. Despues Cedric a lanta pa bai kompañá su mama i ruman. Ora nan tende e yabi drenta e slòt di e porta, nan sa ku papa a kabi yega i atrobe ta bai tin un otro pleitu. Ora e tata drenta, el a kuminsá zundra kaba. E tata tabata trata su famia hopi malu, spesialmente e mama. Tin mardugánan ku e mama ta yora den su kamber pa motibu di e situashon ku nan tata den. E tata no tabata dal e mama, pero e tata abusá di dje verbalmente. E buki ta konta di un personahe ku ta yama Señora Hope. E ta bin for di e fundashon pa hende muher den difikultat. E fundashon a sali pa yuda e ser femenino ku a haña envolví den un situashon di maltrato. Maltrato di hende muher ta bin dor di problema soshal ku ta krese den nos komunidat, por ehèmpel strès, problema di matrimonio, adikshon di alkohòl òf droga. Abuso ta kualker esfuerso pa kontrolá, manipulá òf rebahá un otro individual usando e táktikanan físiko, emoshonal òf seksual. E formanan di abuso ku ta eksistí ta abuso físiko, abuso seksual, abuso verbal i abuso emoshonal. Den e último añanan, maltrato di hende muher a bira mas i tin kasonan ku asta a terminá den situashon fatal, di kual di ta lamentá masha hopi mes. I ademas, keho ta wòrdu entregá pero nada ta wòrdu hasí, i e kastigo aki no ta hopi, dus individualnan ta sali i bolbe hasi nan aktonan atrobe. Mi a siña ku bo mester habri bo mes na hende i no skonde bo sentimentonan pa bo por ekspresá bo mes i no tene miedu. Dor di papia tokante e tema aki, ami ta sinti ku ami tambe a aportá un tiki na e kousa aki. Ami lo ofresé yudansa i tambe trese na konosementu di outoridatnan pasobra bo nunka sa kiko lo pasa. Gobièrnu mester apresiá i invertí den un fundashon asina aki, pasobra dor di un fundashon asina nos por skapa hopi bida mes. Den futuro mi lo papia ku mi pareha i yega na un bon komprendimiento. Danki pa jefrou su antenshon, mi spera ku jefrou gusta mi video i mi ta termina.